Membru Parlamentu Nasionál husu ba veteranu sira tenke hamutuk hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Deputadu bankada Fretilin, Joaquim dos Santos Borraloli hato'o sujestaun ne'e liga ho loron veteranus ne'ebé besik ona iha loron 3 fulan Marsu tinan ne'e. Mensajen mak ne'e ba veteranu sira tenke hamutuk. Tanba obrigasaun ida ita kumpre tiha ona. Falta ida. Liberta pátria ita kumpre tiha ona. Liberta povu ita agora sei monu hadeer, monu hadeer. Ne'ebé veteranu sira ita hamutuk para kontribui ba dezenvolvimentu liuhusi governu para hadi'a ita-nia nasaun. Sin, halo metin ita-nia estadu, hadi'a ita-nia nasaun. Kuandu tempu ne'e veteranu ne'e, tuir lei estatutu dos combatentes ne'e, iha artigu ida sei rekoñese veteranu sira-nia kontribuisaun ba dezenvolvimentu estadu, liberta povu. Ne'e veteranu sira-nia obrigasaun, kompromisu 75 ne'e rua. Liberta pátria, liberta povu. Sekuénsia ita agora iha ko'alia kona veteranus, i veteranus sira tenke hamutuk para liberta povu, liuhusi governasaun. Enkuantu xefe bankada CNRT, deputadu Duarte Nunes husu atu nafatin kontribui matenek ba jerasaun foun sira, no estadu dedika loron espesiál ba veteranu sira-ne'e, tanba sira-nia kontribuisaun no dedikasaun ba nasaun ne'e. Tinan-tinan oinsá sira organiza. Maibé sempre di'ak kuandu organiza veteranu sira-ne'e, iha parte ruma sira hanoin nafatin ba jerasaun ne'ebé ke agora prepara an, ou balu komesa servisu daudaun ba lori nasaun ba oin, presiza rona mós sira-nia hanoin, sira-nia liafuan ruma atu bele ajuda jerasaun foun bele banati. Ha'u-nia bankada fó parabéns ba veteranu sira. I espera katak tempu ne'ebé ke sira sedia kontribui nafatin liuhusi hanoin ba jerasaun ne'ebé ke veteranu sira sela ba dezenvolve rai. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.